ikatu hag̃uáicha oñembokatupyry, taha'e licenciatura, taha'e especialización, taha'e maestría, taha'e doctorado. Tojupijupive oho ñane ñe'ẽ guarani educación superior-pe taipyenda mbarete ohóvo. Péva peteĩ temikotevẽ tuichaitereíva ñane retãme ha ore rohohápe, atyguasuhápe ro'éva maymáva. Jahechaukáramo ko'ã mba'e, jahechaukáramo Ateneo rembiapo, ikatu ikyre'ỹve avei lo mitã, ikatu ombopy'aguasu lo mitãme, heta jey ojekyhyjénte, hasyeterei guarani, péiko mba'éicha jajapóta. Astrofísica ñembo'e ñe'ãrã guaraníme hína, ajépa? Ha umíva ñane rembiaporã teete. Paraguái ñe'ẽnguéra sãmbyhyha guive rohecharamo kóva ko tembiapo, romoirũ ko tembiapo, romomba'e ko tembiapo ha ápe avei roime romoherakuã hag̃uáicha penendive kóva ko tembiapo. Mba'érepa iporã ñamoherakuã ñamyasãi ha'e haguéicha, ñañombopy'aguasu hag̃ua, ñañomoirũve hag̃ua ko'ẽ ko'ẽre ha tove Topororo tomumu peichagua tembiapo ñane ñane retã Paraguái ha pevarã ñañomoirũva'erã. Aguyjeme'ẽte peẽme ha aguerohory añetehápe pene rembiapo. Ha mayma abogadokuéra, profesionales oúva'ekue oñemoarandu ko posgrado kóvape, kóva ko especialización-pe katu peipurumeméke pene rembiapohápe. Opa mba'e kuaapy pemono'õva'ekue ñane ñe'ẽ guarani rehe ndaiporiete voi ñaguerotĩ hag̃ua hese mba'evete pe ñande Estado ñe'ẽteete los tres poderes del Estado ryepýpe jaipurumemeva'erã. Ha ha'ehaguéichama oguerohory, omomba'e ha tove tahetave ko'ẽreíre mbo'ehára David peichagua tembiapo guasu. Aguyjevete.